comme il fait bon entrer ce soir dans la maison. La maison d'habitants, sise au bord de la route, comme on se trouve bien sous ce toit qui se voûte, et comme tout ce monde le cœur simple et bon. Sitôt que nous avons passé la devanture, en longeant le fournil, dont le vaste grenier attend les blés clairaux, se hâtant des pieds, et les avoines qui sont à pelles nos clôtures, nous nous sentons chez nous, et chacun nous reçoit, comme s'il nous avait attendu des années. Mais nous voyons, dès que nos mains se sont touchées, que l'âme de la race habite sous ce toit. Oh, paix, oh, bonne paix des demeures rustiques, comme tu sais verser la gaieté dans le cœur, comme tu sais calmer la haine et la rancœur, au foyer des vertus et des gloires antiques. Vous devez être là, dit ces braves gens. Entrez donc vous asseoir dans la chaise berçante. Mangez, la huche est pleine et l'orge est jaunissante, car pour nos champs, les cieux se montrent indulgents. Si vous êtes transi, la lame de nos haches a fait tomber, nombreux, les bouleaux durs et ronds. Chauffez-vous et buvez dans ces vaisseaux profonds le lait que nous venons de tirer de nos vaches. Là, tout chante et sourit, tout le monde est amen. Pour nous servir, chacun s'empresse et se transporte. Et si nous nous levons en regagnant la porte, ils s'écrient tous ensemble. M'espérez, à demain. La brunante est venue, la nuit sera noire. Espérez, à demain. Vos effets sont rangés. Pour vous coucher, voici le lit des étrangers. Et si vous avez soif, voici la tasse à boire.